Okay lang ha. Okay lang. Perang ano to? Q-Cloud. Tulingan alam mo plansar mo balugar katong malambay matudan diha sa unahan ada na tayo balo madapno balo o putitan tulingan alay isda mo gano isda mo sa kunyara tudanon Ano to? Pag to ren. Ren guys. tulingan ano isda kere alakingat lang mo para lang katong wala kayo matudan diha sa unahan ada na tayo balo balo o putitan Lang. Ini kayak buta.